Ég segi þennan fund settan og býð ykkur velkomin til fundarins. Það er ánægilegt að sjá hversu mörg við erum sem sýnir auðvitað það að vöxtur og viðgangur sjálfstæðisflokksins góður. Ég býð sérstaklega velkomin til fundarins Bjarnar Benediktsson formann sjálfstæðisflokksins og Vilhjálm Egilsson sem ætlar að fræða okkur gamla fólki það hvernig við getum bjargað okkur. Gerðu svo vel Bjarni. Fundarstjóri og góðir fundamenn. Nú, ég sé ykkur ekki alveg öll hérna á borðinu. Ég veit af ykkur hérna þó að þið séu hinni með við hátalaran. En ég gleðst yfir því að fá enn og aftur svona fína mætingu og nú styttist mjög til kosninga. Við höfum slegið dáldið bjartsýnan tón inn í þessa kosningabaráttu og við viljum vera uppbyggileg og við viljum vekja athygli á því sem að vel gert og við höfum viljað draga fram tækifærin til þess að gera ennþá betur. Og við förum inn í þessa kosningabaráttu með þetta slagorð land tækifæranna sem að vísar bæði til þess sem að koma skal, en ekkert síður til þess hvernig við höfum beitt þessum grunnkerfum okkar, menntakerfinu, heilbrigðiskerfinu, félagslega netin okkar, til þess að tryggja öllum á Íslandi jöfn tækifæri út í lífið, Þannig að allir fái notið sinna möguleika og geti lifað lífinu eftir eigin höfði eins langt og hægt er. Og í þeim skilningi þá hefur okkur tekist gríðarlega vel. Ég ætla að leifa mér bara að vísa í alþjóðlegan samanburðum það hvernig rætist úr tækifærum fólks í einstökum löndum. Við stöndum bara fremst meðal þjóða í því að tryggja aðgengi að þessari grunnþjónustu sem ég hér að nefna en líka í því að tryggja gott lífsviðurværi. Og við erum mjög góð í því að búa til verðmæti úr því sem við höfum og við erum að verða betri og betri í því að búa til verðmæti bara einfaldlega úr mannauðnum. Það sést til dæmis á því að hér að verða ný útflutningsstoð í hagkerfinu sem að byggir á hugvitsdrifnum iðnaði, svo að segja. Alls konar hugbúnaðgerð en líftæknilausnir og annar þekkingar iðnaður sem að skapa ofboðslega mikil verðmæti. Þannig að við viljum slá þennan bjartsýna tón og benda á tækifærin til þess að sækja enn lengra fram og stöndu núna andspænis öðrum frambjóðundum sem að margir hverjir vilja rífa í stýrið og taka algjöra uppbeigju, telja við séum að rangri braut, vilja auka skattheimtu, vilja stóra auka ríkisvæðingu tækifærina, hafa ekki trú á því að með opnu léttu regluverki þá geti orðið til verðmæti fyrir alla og í þessum skilningi þá held ég að sé alveg gríðarlega mikið undir í kosningunum. Það á sama tíma dálítið flókið að koma skilaboðum að framfæri þegar það svona margir standa á sviðinu. Mikil breyting orðið á flokkakerfinu, þetta það sem ég hef oft kallað bara sundrung stjórnmálana. Mér finnst reyndar víðar vera sundrung, mér finnst vera sundrung á vinnumarkaði líka. ASÍ hefur verið býsna langt frá því að fá umboð til þess að semja fyrir stéttafélög. Mikil sundrung þar og óeining. Og ekki gott fyrir samfélagið okkar til þess að sækja fram á traustum grunni að þurfa að vera sífellt að brúa bil á milli svona smárra eyja. Sjálfstæðarflokkurinn getur áfram verið kjölfestan, við verðum áfram kjölfestan ef við fáum góða niðurstöðu í þessum kosningum, en það ekkert sjálfgefið í augnablikinu, þó að við séum að gnæfa yfir aðra flokka, að þá það enga síður þannig að það dugir ekki til eitt og sér. Og án okkar í ríkisstjórn, þá vitum við hvað býður, það býða aukin ríkisumsvif, það býða óuppfyllt útgjaldaloforð, Að tala af mikilli léttúð stöðu ríkissjóðs og möguleikana til að taka lán fyrir útgjaldaloforðum. Þetta bara mjög alvarlegt mál og við þurfum að vinna þessuna vel þessa síðustu daga til þess að koma í veg fyrir að slíkt raungerist. Hér ekki tími til þess að fara breytt yfir öll málefnasvið. Við ætlum að setja hér á dagskrá mál lífeyris
þegar. En nú það eitthvað að bregðast hérna í þessu vegna þess að það gerist ekki það sama hérna á skjánum og að gerast hjá mér í tölvunni. Þá eftir að senda skilabúðin einhvern veginn. Já, nú gerist þetta. Ég ætla bara að renna hérna hratt yfir af því að síðan kemur Vilhjálmur Eiríksson á eftir mér og ætla að fara nánar ofan í málin sem snúa að hugmyndum okkar það hvernig við getum gert betur í málefnum lífeyrisþega að renna yfir með okkur þessi helstu áherslumál sem við getum síðan kannski opnað á spjall á eftir. Við erum að tala fyrir því að hér verði áfram lögð áhersla á lága skatta. Það sé leiðin til þess að bæta ráðstöfunartekjur heimilanna en ekki leiðin sem til dæmis samfylkingin að boða að hækka skatta til þess að safna peningum í ríkissjóð til þess að síðan aftur deila þeim út. Þau eru stanslust að belgja út stóru bótakerfi ríkisins. Við viljum einfaldlega halda sköttunum lágum. Við erum að tala um græna orkubyltingu vegna þess að við ætlum að vera virkir þáttakendur í þeirri breytingu sem verður að verða vegna loftslagsvandans, en það ekki bara það, það líka vegna þess að þetta er tækifæri fyrir okkur til að sækja fram og nýta það sem við höfum, bæði í mannauð og þekkingu en ekki síður að sjálfsögðu í auðlindunum, til að búa til verðmæti, til að flytja út og hjálpa heiminum að takast á við þessi verkefni leið og við getum verið fyrirmynd annarra þjóða í grænum skrefum. Lífeyriskerfið. Þegar að hér segir á blaði uppstokkun lífeyriskerfisins, þá erum við ekki að tala lífeyrissjóðina. Við erum fyrst og fremst að beina sjóðnum okkar að lífeyrisréttindum úr almanntryggingum og teljum að kerfið sé orðið of mikill bútasaumur, óskiljanlegt og það sé hægt að gera betur með einfaldari hætti eins og Vilhjálmur fer yfir og eftir. Við viljum að Ísland sé áfram að leggja áherslu á nýsköpun. Þessi ríkisstjórn hefur lyft grettistaki í því. Við höfum stór hækkað möguleika fyrirtækja til þess að stunda rannsóknir og þróun á Íslandi með skattalækkunum og erum að endurgreiða fyrirtækjum vegna rannsóknar og þróunarstarfs eða eftir atvikum að lækka hjá skattstofnin. Við erum einfaldlega að segja við hvetjum til þess að rannsókna og þróunarstarf fari fram á Íslandi þeir muni njóta þess í samskiptum ykkar við skattinn. Og þetta hefur breytt miklu. Það hafa 100 nýrra starfa orðið til og á örfáum árum þá höfum við með þessari aðgerð með endurgreiðslum vegna rannsókna og þróunar og með því að hækka framlögin í tækniþróunarsjóð og rannsóknarsjóð þar sem að grunn rannsóknirnar eiga sér stað auk þess sem við höfum lagað skattaumhverfið fyrir frumkvöðlafyrirtæki, til dæmis varðandi skattlagningu á breytanlegum skuldabréfum eða kauprétti í slíkum fyrirtækjum og svo framvegis, þá höfum við komið upp þessar nýju stoð sem ég vekað áðan og nú eru 16% útflutningstekna sem eiga rætur sína að rekja í nýsköpunlandið Ísland og við viljum enn öflugra heilbrigðiskerfi. Þar er sannlega hægt að sækja fram. Og við erum í dag að horfa á kerfi sem að þar sem að mest umræða fer einfaldlega í það hvort að þurfi frekari fjárframlög. Og þetta dáldið dapulegt ekki satt að umræðan sé ekki dýpri en þetta. Ég mjög fljótur að svara þessar spurningu. Þarf frekari fjárframlög? Já, það mun þurfa frekari fjárframlög. Við vitum það, það er það sem býður okkar. En við verðum auðvitað að gera meiri kröfur heldur en bara staldra við þessa spurningu. Við þurfum að spyrja okkur hvort við séum að fá hámas virði fyrir fjárframlögin, hvað eigi að koma fyrir viðbótarframlögin, hvar getum við komið í veg fyrir sóun í kerfinu, hvernig getum við tryggt að við sem erum að skapa svona mikil verðmæti, eins og ég vekaði upp að við, getum á sama tíma gert kröfu fyrsta flokks heilbrigðiskerfi. Heilbrigðiskerfi sem að stenst öðrum kerfum snúningin eða allan samanburðum lykilatriði og það það sem að við eigum hljótum að stefna. Hérna segir að við höfum verið mest að auka við framlögin af Norðurlöndunum. Það byggir að sjálfsögðu á þessu kjörtímabili. Við erum að vinna í nýju landspítala. Hérna sjáum við hvernig framlögin hafa breyst
framlög til Landspítalans á þessu kjörtímabili. Stuttu máli úr rétt 60 milljarðum upp í 78 milljarða. Þetta 18 milljarða aukning, en við erum samt föst í umræðinni og það látið eins og það sé einhver vöflur á mönnum með það að styðja betur við heilbrigðiskerfið. Það auðvitað ekki það sem þetta snýst um. Þetta snýst um það að við vitum nákvæmlega hvað við viljum fá fyrir aukin framlög og hluti af þessari aukningu hefur runnið til launa og mér finnst það að vera mikilvægt. Það ekki mörg ár síðan að maður var að mæta í viðræðu þætti eða svona viðtalsþætti ætla ég að segja þar sem að spurt var hvort að þyrfti ekki örugglega hækka launin og við svöruðum því, jú, við viljum auðvitað hafa hér samkeppnishæf laun, við viljum að læknarnir hafi hvata til að koma heim eftir sérnám í útlöndum og við viljum vera með umhverfi sem almennt laðar að sér gott starfsfólk og það hluti af því að byggja upp sterkara kerfi en hérna sjáum við þá hvernig sem sagt, þessi hlutfall hafa þróast yfir þetta kjörtímabil Þetta í hlutfalli af landsframleiðslu og auðvitað þegar landsframleiðslan fer niður þá hækkar framlagið. En var það sjálfsagt? Var það sjálfgefið? Nei, það var ekkert sjálfgefið. Þetta var stefnumörkun okkar. Við ákvæðum, tókum sérstaka ákvörðum það að slá hvergi slöku við í stuðningi við opinbera rekstur. Mjög ólíkt því sem gert var hér 2009. Ég held að það hafi verið gerð mjög mikil mistök í Jóhönnu stjórninni. Hversu hart var gengið fram í niðurskurði þarna og í því að stöðva allar opinbera framkvæmdir. Það hefði verið nær að leggja áherslu á það sem að myndi örfa. Við höfum sem sagt haldið úti opinberri þjónustu á sama tíma og við töpuðum tekjustofnum og þess vegna hefur ríkið verið rekið með halla. Og hérna sjáum við hvernig hægt að skoða þetta á ólíka mælikvarða, til dæmis á hvern íbúa í þúsundum króna. Þetta getum við sagt, ef við horfum árið í fyrra, það má segja að meðaltali þá sé hver Íslendingur að borga 680.000 í heilbrigðistryggingu ári. Það má segja það. Það ekkert alveg út í hött. Að það séu svona tæplega 60.000 krónur á mánuði sem að við öll erum að með einum eða öðrum hætti að borga í heilbrigðistryggingun okkar og við erum að segja núna í þessari kosningabaráttu væri þá ekki eðlilegt að við hefðum svona nokkurn veginn á hreinu hvað þessi trygging á að tryggja okkur. Bara eins og ef við hefðum keypt þessa tryggingu fyrir þessa fjárhæð. Að það sé hort á heilbrigðiskerfið út frá þörfum þeirra sem að ætla að sækja þjónustuna og við förum út úr umræðinu það hvað einstaka ríkisaðilar í heilbrigðiskerfinu þurfi til sín. Spyrjum okkur miklu frekar spurninga um það hvaða þjónustu þörf ekki mætt. Og þá held ég að við losnum við kreddurnar það að allt þurfi að vera rekið undir opinberu þaki og við förum að losa alls konar stíflur í kerfinu sem að augljóslega eru til staðar. Við viljum líka tæknivæða heilbrigðiskerfið okkar. Og ég notaði nú þennan samanburðu að þessa samlíkingu þegar ég stóð einmitt á þessu sviði í þessum fulla sal hérna, þá var engin veggur. Við vorum hérna flokksásfundi fyrir ekkert löngu síðan og ég notaði bara þetta einfalda dæmi af lyftarannum. Þegar maður kemur inn í frystihús, þar sem að allir eru að hlaupa með kassa af frosnum fisk og maður bendir á að það væri kannski mikið unnið með því að fá inn lyftara, þá ekki verið að segja að það sé ekki allir að leggja sig fram. Það verið að benda á leiðir til þess að auka afköstin. Og þegar við erum að benda á leiðir í heilbrigðiskerfinu til þess að auka afköstin, til dæmis með innleiðingu nýrra tæknilausna og veita fjarlæknisþjónustu og tengja betur saman kerfin, þannig að maður þurfi til dæmis ekki að fara með útprentaða beiðni úr einu tölvukerfi og hleypa með hana til næsta aðila og láta stimpla allt aftur inn, heldur að láta kerfin tengja sig saman. Þá erum við að tala í ákveðni myndlíkingu að það séu teknir fleiri lyftarar inn í heilbrigðiskerfið. Það séu verið að létta undir með þeim sem eru þar að starfa og við aukum afköstin. Án þess að það þurfa að kosta okkur hvert og eitt hærra iðgjald, hærri skatta. Nú, auðvitað viljum við halda því til haga í þegar gert upp. Kostningar eru í aðra röndina uppgjör við hiðliðina leið og við kjósum framtíðina og þá viljum við halda því til haga sem vel hefur verið gert. Ég ætla að standa hér og segja við ykkur fullum fettum þessi ríkisstjórn hefur staðið sér vel. Það hefur á mörgum sviðum þjóðfélagsins
orðið breyting til batnaðar. Við stöndum áfram enga síður frammi fyrir krefjandi verkefnum. Hérna hægt að tiltaka nokkra hluti. Við lækkuðum skattana, við skrifuðum í stjórnarsáttmálan að það stæði til að lækka tekjuskatt og við stóðum við það þrátt fyrir að hafa lent í þessum heimsfaraldri, þrátt fyrir að vera komin í hallarekstur til þess að fólk gæti aukið ráðstöfunartekjur sínar og við gætum þannig líka stutt við lífskjarasamningana og frið á vinnumarkaði sem hefur skilað okkur lægri vöxtum og verðbólgu innan marka. Við sögðum líka í upphafi kreppunar að það myndi borga sig að beita ríkisfjármálunum að fullum krafti og hvað að gerast núna? Atvinnuleysi hefur dregist mjög hratt saman. 10.000 manns hafa frá áramótum farið af atvinnuleysisskrá til vinnu. 10.000 manns. Fyrir nokkrum mánuðum síðan þá var stjórnarandstaðan að gagnrýna fjármálaáætlun og sagði að hér allt of mikið atvinnuleysi í kortunum. Okkar svar var, þetta það sem Hagstofan sér í augnablikinu, en við ætlum auðvitað að gera betur. Við trúum því að okkar stuðningsaðgerðir muni skila sér í fleiri störfum. Og það síðan búið að gerast í hverri viku, hverju mánuði, viku eftir viku, núna síðast nýjustu tölunar, þar sem atvinnuleysi kominir í 5,5% og við erum semst komin í raun og vera á betri stað heldur en var fyrir COVID, þá erum við komin fram úr þessum væntingum í tölum Hagstofunar. Og það sem að meira við erum líka að skila ríkissjóði með 30 miljardar betri afkomu á fyrstu 6 mánuðunum, heldur en fjárlögin gerðu sjálf ráð fyrir. Þannig að við höfum fundið viðspyrnu með þessum aðgerðum okkar. Þetta gríðarlega mikilvægt. Nýsköpununa hef ég talað það að verða fjórða stoðin hér. Það skiptir mjög miklu að vextir hafa lækkað á þessu kjörtímabili og við erum að segja inn í þessar kosningar höldum áfram á þessari braut. Þetta kemur með skynsamlegum ráðstöfunum, með réttu samtali, með samstarfi við vinnumarkaðin svo dæmi sé tekið, þá getum við varðveitt hennan stöðuleika til þess að gefa heimilunum og fyrirtækjunum súrefni til að sækja fram. Og að lokum ég hérna með eina mynd sem að ég hef áður birt á fundum hjá SES sem að sýnir hvernig ráðstöfunartekjur hafa breyst yfir tíma. Við letum setja saman þennan vef tekjusagan.is til þess að samtalið það hvernig gengur í landinu væri ekki að byggja eingöngu á tilfinningum heldur á rauntölum. Að við værum með skattframtölin, bótakerfin, skattakerfin, allar breytingarnar til grundvallarsamtalinu. Og ég örugglega sá maður sem hefur oftast talað þennan vef og ég segi þögnin það sem að vefurinn segir okkur mér til vitnis að menn eiga erfitt með að finna veika bletti á þessari sögu sem að teiknast upp. Ég veit að þetta mjög smátt að sjá svona fjarlægð en ég bara benda á það að línan, við sjáum þarna lítið fjall, þegar að hrunið varð þá sló línan, þá hrapaði línan fyrsta skipti í næstum 2 áratugi og ráðstöfunartekjur drógust saman en síðan höfum við verið að sækja fram og við höfum sótt fram þannig að staðan hefur batnað á hverju ári, ár eftir ár og við getum haldið áfram á þessari braut til þess að leysa öll þessi verkefni í lífeyrismálum, í heilbrigðismálum, í samgöngumálum og svo framvegis það eru mörg verkefni sem býða okkar ef við bara höfum þolinmæði til þess að taka réttar ákvarðanir og erum nógu skynsöm til að biðja ekki að allt leysist í einu. Ég ætla að fara að ljúka máli mínu og bara vekja athygli á einu máli að lokum sem salan á Íslandsbanka. Við skráðum Íslandsbanka á markað á þessu ári. Í upphafi árs vorum við með verðmat á bankanum. Síðan seldum við 35% hlut. Fengum til ríkisins rúmlega 50 milljarða. Núna 65% hluturinn sem við ennþá höldum á. Hann metinn á hærra markaðsvirði heldur en allur hluturinn var metinn í upphafi árs. Þrátt fyrir að við höfum tekið yfir 50 milljarða út. Það sem eftir situr þetta tækifæri fyrir okkur til þess að losa draga úr skuldasöfnun. Það sem ég á við með að losa að við eigum að sjálfsögðu halda áfram ef að markaðsaðstæður leyfa að losa þessa ríkiseign til þess að nýta peningana betur til að byggja upp samfélagið.
og eftir atvikum draga úr skuldasöfnun næstu árin. Þannig getum við haldið áfram til frekar lífskjarasóknar. Takk fyrir mig. Nú næst kemur þá Vilhjálmur vænti ég og við getum síðan tekið einhverja spurningar á eftir. Jú, bara ef við ekki að gera það eftir, ég held að sé fari best á því að við fáum Þetta. Gef ég Vilhjálmi Egilsson orðið. Gerðu svo vel, Vilhjálmur. Já, þakkaði fyrir myndastjóri og nú nú að koma hérna þessu í gagnið, sko. Hvernig að kemst inn í hérna mitt. Hvað gerist þetta? Ekki þetta. Hvernig kemst ég áfram í þessu? Ég held semst að hún myndir hérna. Það myndir læg, já, það myndir minka þennan glugga. Já, það stendur hinn og eftir. Það þessi hana. Sko til, það hvað að gerast hjá okkur. Já, fundarstjóri og formaður. Ég vil bara fagna því að fá að vera komin hingað og vera hérna með ykkur og fá að tala við ykkur þetta hugðarefni mitt sem að ný nálgun í ellilífeyri almannatrygginga og þetta komið upp. Getum farið hratt yfir sögu hér, þetta lýsing á því hvernig kerfið í dag, það ellilífeyrir og síðan heimilisuppbótin, það þá sem að búa einir. En þessar greiðslur sem að koma frá ríkinu skerðast allar vegna atvinnutekna, greiðsla á lífeyrissjóðum, fjármagnstekna og annarra skattskyldra tekna. Gagnrýni sem við fáum á þetta kerfi að ýmsum toga og það mikil gagnrýni á þessi jaðaráhrif sem að myndast vegna atvinnutekna og þá bætist skerðingar hlutvallið við skatthlutvallið og ekki nægur hvati fyrir eldri borgara til að vinna. En það ýmis önnur atriði sem eru líka gagnrýnd sem að þarf að hafa í huga. Og það að bæturnar séu almennt og lágar, eðlilegt, það komi, vegna þess að tölurnar ekkert svo háar heldur, að bæturnar fylgir ekki launaþróun og fyrst og fremst að hugsa lágmarkslaun og það þarf að sjálfsögðu alltaf að spá í það hvernig þessar greiðslur að þróast í samhengi við aðrar lífskjaratengdar stærðir og síðan líka það sé ekki neitt fastur ellilífeyrir óháðu tekjum. Og ég segi held að það kerfi var bara aflagt 1971 þegar að tekjutryggingin var tekinu að þá var kerfinu breytt þannig að áherslan í þessu kerfi öllu saman fluttist yfir á það sem að kallar framfærslu törf. Að dekka fyrst og fremst þá sem að voru verst settir í kerfinu en að aðrir eftir ekki að fá. Þannig að það ekkert það að ræða eins og var í gamla daga það var verið að greiði eitthvað yðgjald og svo fengið menn út úr því óhá tekjum. Þetta allt saman liðin tíð og reyndar að því að þetta nú hópurinn að þá var það nú bara einu sinni þannig að við sjálfstæðismenn töpuðum kosningunum 1971 meðal annars út af þessu og kannski fyrst og fremst að við vildum ekki taka upp tekjutryggingu. Allavega nagaði Magnús heitinn á Mel sig oft í neglurnar út af þessu. En í núverandi kerfi þá reynt að bregðast við öllum vandamálum í sömu formúlinni til að tryggja fólki það sem getum kallað ásættanlega tekjur. En það sem að ég að leggja hérna til að við nálgumst þetta öðruvísi, að við spáum í það hver vandinn vegna fortíðarinnar og síðan hver vandinn vegna samtímans. Og vandinn vegna fortíðarinnar snýst fyrst og fremst það að fólki hefur gengið misjafnlega að byggja upp lífeyrisréttindi á vinnumarkanum. Sumir hafa ekki byggt upp mikið lífeyrisréttindi eða engin og aðrir hafa hins vegar byggt upp það mikið að þeir eru það sem að kallar útskrifaðar út í kerfinu. Og það einmitt erum að sjá hér á þessari mynd
að við vorum 67 ára eldri, 45.000 manns síðustu áramót og ellilífeyrisþegar voru samtals eitthvað 52.000 af því að sumir eru að byrja fyrr heldur en 67. En það sem að skipti máli þessu það að þeir sem eru bara að taka lífeyri úr TR þar sé að hafa engin lífeyri, engin réttindi í lífeyrissjóðum og engar atvinnutekjur að það eru 1350 manns. Það ekki stærri hópur en það, en það samt hópur sem að þarf að taka tillit til. Síðan það þeir sem eru bæði að taka lífeyri úr lífeyrissjóðum og lífeyri frá Tryggingastofnun. Það eru 36.500, en síðasti hópurinn þarna þeir sem eru bara með lífeyri frá lífeyrissjóðum. Það eru komin 14.300 manns, 27% af öllum lífeyrisþegum og þetta fólk það sem getum kallað útskrifóttakerfinu vegna þess að tekjurnar eru svo háar að það fær ekki greiðslur úr almannatryggingum og þessi hópur, hann mun bara fara stækkandi á næstu árum og áratugum vegna þess að lífeyrisréttindin eru almennt að batna. Þannig að fólk eins og ég sem að fara á lífeyri núna á þessum árum, við erum svona alveg að komast út úr því svona almennt séð að við fáum ekki lífeyri frá Tryggingastofnun. En það alltaf svona, samt alltaf einhver hópur sem að hefur ekki ásattan lífeyri úr lífeyrissjóðunum. Og að þið sjáum bara tölurnar líka þarna, þá greiddu lífeyrissjóðunir 128 milljarða í ellilífeyri og 14 milljarða í makalífeyri, en Tryggingastofnun greiddi 88 milljarða á síðasta ári. Þannig að þungin í ellilífeyrisgreiðslunum alltaf færast yfir á lífeyrissjóðuna, enda voru þeir til þess settir upp. Og þessi mynd hérna sýnir okkur bara hvernig þetta stórt sér skiptist, og þarna bara verið að tala þá einstaklinga sem eru að fá greiðslur frá Tryggingastofnun. Og þið sjáuð á þessu að það svona það bil helmingurinn sem með minna en 150.000 úr lífeyrissjóði og helmingurinn sem með meira. Og ef við förum líka á næstu mynd, þá sjáum við atvinnutekjur þessa sama hóps, að þar þannig að það kannski helmingurinn af fólki sem með minna heldur en 50.000 krónur í atvinnutekjur á mánuði og aðrir með meira. Og það með þess að sumir sem að vinna heilmikið bara fyrir 300-400.000 krónur, Og maður segir það aftur bara verðlaunin þetta fólk sérstaklega með ef allar þar skerðingar sem það býr við. Sko. En við getum líka að spáði það hvað margir sem að við reiknum með að mundi geta unni meira svona raunhæft. Og við erum ekki að gera ráð fyrir því að það séu allir eldri borgarar sem séu dregnir úr þetta hjúkrunarheimilu til að fara að vinna. Það ekki þannig. Við erum bara að spáði það að það hópur kannski á aldrinum 67 til 75 sem frískur og hefur áhuga á vinna og langar til þess að taka þátt í samfélaginu og líka segi ég, samfélagi þarf á að halda. Við þurfum að reyna að draga allar vinnuhúsar hendur upp á dekk og fá fólk til þess að hjálpa okkur til að skapa verðmæti í samfélaginu. En ég segi þeir sem eru líklegast til þess að fara að vinna eru þeir sem að hafa kannski svona þokkaleg lífeyrisréttindi sem 150-250 krónur og þeir sem eru svona nú þegar eitthvað á vinnumarkanum líka kannski að vinna fyrir 100.000 krónur. Þetta eru svona þeir sem að væru líklegasti til þess að fara að vinna en mjög stór hópur ekkert að fara út á vinnumarkaðin. Skulum alveg horfast í augu það. Og það sem að ég hef verið að tala að horfa sérstaklega á bara lífeyrisréttindin sem fólk hefur unnið. Og að breytum kerfið þannig að í stað þessa hefbundna ellilífeyris að þá kaupi ríkissjóður eða fjármagni sérstaklega lífeyrisréttindi í lífeyrissjóðunum til þess að jafna stöðu lífeyrisþega gagnvart lífeyrissjóðum og réttindum með þeim. Þannig að þetta þannig að ég segja fyrir mér að það sé gert samkomulag við lífeyrissjóðuna það að þeir annist umsýslu þessa greiðslur. Og það þetta gera það annarkort bara beint eða þá að ríki kaupi réttindin á einu lagi og allavega, en það sem að máli snýst það
og ég bara sett upp svona vinnudæmi til þess að sýna fram að það bara hvernig kerfi getur virkað og að það virki. Og í þessu vinnudæmi myndi sá sem ekki með nein lífeyrisréttindi í lífeyrissjóði vera að fá 225.000 krónur á mánuði í lífeyrisuppbót. Það myndi síðan þrepast niður þannig að sá sem með 500.000 krónur á mánuði í lífeyrisréttindi og lífeyrissjóði myndi ekki þurfa neina lífeyrisuppbót. Ég tel ekki ástæða til þess að vera að hugsa til þess að þeir sem eru með 500.000 krónur á mánuði í lífeyrisuppbót þurfi neina slíka. Það fólk sem komið þá svona upp fyrir það að svona tekjur það, það getur alveg lifað svona ásátt við þá tölu. En hugmyndin líka svo að lífeyrisuppbótin, hún sé bara alveg sjálfstæð tala. Og að hún breytist bara eins og önnur lífeyrisréttindi í lífeyrissjóðum sem jú verðtryggð eins og við vitum. Og það ekki bara þá mánuði frá mánuði til mánuðar eða hvernig sem það og verði bara ekkert skert að neinu leiti með neinu tilliti til neinna annara tekna. Og hún sé bara algjörlega svona lokuð tala. Og í friði fyrir öllum skerðingum þegar að bara ákveða hana. Og hún verði aldrei tekjutengd vegna neittna samtíma tekna sig. Heldur bara eins og virki bara nákvæmlega eins og réttindi í lífeyrissjóðum. Og en vel að merkja, ríkissjóður myndi þurfa að standa undir þessari greiðslu. En sleppur svo við því. Og ég segi líka, sjáu þarna þessa mynd, að þá það gula súlan sem sýnir samtals, appelsínugulan sýnir uppbótina og rauða súlan sýnir hvað kemur úr lífeyrissjóðunum og ef skoðu bara töluna lengst til vinstri þá sjáu þetta eru 225.000 og svo skoðu töluna lengst til hægri þá þetta komið upp í 600.000 og þar á undan þetta 500.000 en appelsínugula súlan sem uppbótin hún bara lækkar svona smán saman eftir því sem að kemur meira út úr lífeyrissjóðunum, rauðasúlan hækkar smá saman og gulasúlan hún hækkar líka alveg upp að 500.000 krónum. Og þetta sýnir bara svona hvernig þetta virkar stórt séð. Og menna ríkissjóður hefur alls konar leiðir til þess að fjármagna þessa greiðslu. Eitt bara með samtíma greiðslu. Að lífeyrissjóðurinn bara sendi ríkissjóður bara reikninga til hver mánaðamót bara fyrir þessum greiðslum, hvað þetta hátt. Hitt líka hægt að gera, það að ríkisjóður kaupi þessi lífeyrisréttindi á einu bretti, bara fjármagni það fyrir lífstíð og það ekki vandamálið. Vandamálið bara, það eru menn til í að fara þessi leið og mynda þessi lífeyrisréttindi í staðin fyrir þessa greiðslu sem að við erum að taka núna inn í gegnum almannatryggingar. Og síðan til viðbótar þessu, þá vil ég leggja til að það sé tekin upp skattfrjálsgreiðsla, sérstök skattfrjálsgreiðsla sem ég getum kallað neikvæðan tekjuskatt, það sem að þarf í jöfnun vegna samtíma tekna, hvort sem það eru litlar eða miklar, hvað við viljum tala Og þetta bara virkar eins og útgreitur persónuafsláttur. Og þessi neikvæði tekjuskattur eða sérstaka greiðsla þarf að vera aðeins mismunandi til þeirra sem eru með maka og þeirra sem búa einir út af því að heimilisuppbótin eins og hann í dag hún nær aðeins til þeirra sem að búa einir og þetta sett upp í þessu vinnudæmi bara þannig að það á að fljóta yfir alla steina og þetta bara tölutna sem þar til þess að fljóti yfir alla steina og að þetta komi heldur betur út fyrir alla En svo að menn vilja nota aðra tölu, þá getur menn bara hækka þær og lakka. En þetta bara til að sýna hvernig kerfið virkar ef að við viljum fara sér leið, þannig að allir hafa það heldur betra en þeir sem að vinna hafa það miklu betra og þessi miklu betri hvati til að vinna. Og í þessu vinnudæmi þá þarf neikvæða tekjuskattar að vera 36.000 krónur á mánuði fyrir einhvern sem með maka, og svo talaði bara föst alveg upp að 500.000 krónar tekjum og þá myndum fjara út og við 700.000 krónar markið. Og hjá einstaklingi sem með heimilisuppbót þá myndi þessi greiðsla vera 80.000 krónur
Og hún, það svona smá hérna, flækjusti í formúlinni, en í grundvallaratriðum myndi hérna, lækkunarhlutfallið vera 17%, sem að þá lækkar mjög mikið öll jaðaráhrif við að vinna. Og þetta bara þýðir það að þegar við erum laus úr þessu skerðingaminstri sem við erum í dag, þá skila atvinnutekjur miklu meiri heldur en áður og annað að tryggingastofnun borgar ekki neitt út. Það koma engar greiðslur lengur frá tryggingastofnun. Heldur verður þetta þannig að það lífeyrissjóðsuppbótin sem að ég vil að þetta sé gert samkomulag við lífeyrissjóðunum annast og svo skattkerfið. Þannig að eina sem að tryggingastofnun myndi rauninni þurfa að gera að úrskurða ellilífeyrinn í upphafi lífeyrissjóðsuppbótina og svo bara kemur hún ekkert nálægt fólki og það þá engin deild í tryggingastofnun ríkisins sem að eltast við fólk upp á hvort það hefur haft á mikla tekjur eða ekki á mikla tekjur og endurreikna skerðingarnar og þetta allt saman. Það myndi bara leggjast af. Og jaðaráhrifin verða því snöggtum minni. Nú þetta sett upp eins og ég sagði áðan, þannig að þetta sé alltaf aðeins betra fyrir lífeyrisþegana. Og þá spyrir maður hvað með ríkið. Og það sem betra fyrir lífeyrisþegana nú oftast hérna, kostnaði meira fyrir ríkið. Og vissulega það þannig að þetta heldur kostnaði meira að vissu leiti, en vel að merkja, það getur breyst, og ég sýn ykkur hvernig það getur breyst, ef að fólk vera að vinna meira. Og ég held að það sé að það sem að gerist til lengri tíma það að það vera fleiri sem að vinna meira og borga þá skatta sem að kemur upp á móti kostnaðanum við að bæta heldur hag allra. Og Bjarni var nokkuð ánægð með mér þegar hann sá þetta. En svona hvernig þetta bara virkar í dæmi, að þá hef ég tekið hérna dæmi af lífeyrisþega sem með maka. Hann með lífeyrissjóðs tekjur upp á 200.000 og ef við horfum á efstu línuna, þá eru atvinnutekjurnar 100.000 krónur og þessi einstaklingur, hann hefur núna 375.000 krónur í ráðstöfunartekjur. Það að segja þegar hann búinn að fá greiðsluna frá tryggingastofnun og búinn að borga skatta og skyldur. 75.000 krónur. Í kerfinu eins og ég stilti upp, þar sem hann flýtur yfir, þá myndi hann vera með ráðstöfunartekjur upp á 380 og ríki var að borga með honum 80.000 í staðan fyrir 75.000. Ef við horfum núna næst á línuna sem með 300.000 krónur atvinnutekjum, 300.000 og 200.000 úr lífeyrissjóði. Þá viðkomandi einstaklingur í dag með ráðstöfunartekjur upp á 445.000 krónur tæpar og ríkið að fá í plús frá þessum einstaklingi tæpar 56.000 krónur eins og sjáðu. Í nýja kerfinu þá myndu ráðstöfunartekjurnar aukast í 504.000. eða 60.000 krónur. Og ríki var að borga með viðkomandi einstaklingi 4.185. En það sem að skipti máli þessu, það á ekki að bera saman 55.000 krónar í dag við 4.000 krónar. Ekki bara. Heldur á að spá í það ekki þannig að sá sem að með 100.000 krónar tekjur í dag myndi breyta til og vilja vinna meira og fara að afla sér 200.000 krónar í viðbót. Þá myndi dæmið snúast algjörlega við fyrir ríkið. Eins og þið sjáu á þessum tölum, þá ríkið í dag að borga með viðkomandi 76.000 krónar tæp en greiðslan var í 4.000, þannig að ríki var að græða þarna á þessu meira heldur en 70.000. Og einstaklingunum var að hagnast auðvitað miklu meira því að hann færi úr 375, ekki upp í 345, ekki að hakka 70.000, heldur að fara upp í 504.000 eða 130.000 sem hann var auka sinna tekið. Og það bara þessi hugsun að þá að
skoða fyrsta lagi þetta allt saman í einu samhengi. Maður á ekki að horfa á þetta í sílóun. Maður á ekki bara að horfa á almannatryggingarnar sér og kostnaðin sér og svo skatttekjurnar sér. Maður á að horfa á þetta saman, hvernig þetta virkar saman, skattkerfið og tryggingakerfið. Og þá fær maður miklu skynsamlegri nálgun á það hvað gott fyrir ríkissjóð og hvað gott fyrir einstaklingin og hvað gott fyrir samfélagið. Og það þetta sem kannski nýtt í þessari umfjöllun að líta á þetta í einu samhengi skattkerfið og tryggingakerfið. Og það sem ég að segja þetta, að jú, vissulega kostar þetta meira, þetta kerfi, fyrir þá sem að eru eins og í efstu línni og líka kostar þetta miklu meira fyrir þá sem að eru í 300.000 krónum og gerir ekki neitt, bæti ekki við sig, en leið og fólk vera að bæta við sig vinnu og telur það sér í hag að losna úr þessum skerðingum og bæta meira við sig og sitja meira eftir, að þá fer ríkið að hagnast. Og ég með hérna, ýmis dæmi þetta og ég ætla ekki að fara yfir þau sérstaklega, þetta bara alltaf eins og alltaf sama mynstrið, að ríkið hagnast verulega á þessu þegar að fólk fer að bæta við sig vinnu. Og ég spyr, af hverju eigum við að breyta þessu? Og mitt svar það að meðan við horfum á þetta svona allt í einni formúlu, ætlum að fanga allt óréttlætið í einni formúlu, þá lendum við alltaf í þessum miklu skerðingum og jaðaráhrifum. Þannig að þetta bara leið sem að ég bara rambaði á, ég var búin að gramsa mikið í hérna reiknivél Tryggingastofnunar og segi það alltaf á þessum fundum sem ég verið, að ef það hefði ekki verið fyrir hennar Pálu mína, þá hefði ég sofið hjá reiknivél Tryggingastofnunar. En hún gat nú ekki keftið Pálu. En það sem að ég vil bara segja, að þegar maður fer að gramsa í þessum tölum og sjá hvernig samhengið er, að þá bara komst ég ekkert áfram í þessu máli fyrir en ég tók allan fortíð að vandan bara sér og afgreiti það sér og það sem að snýra hérna ónáum hérna lífeyrisréttindum bara sér og bæta það bara sérstaklega og þá bara getum við verið með hitt stórsti bara í skattkerfinu. Og þá þarf Tryggingastofnun ekkert að koma neitt nálægt því og það ekkert að vera þessar skerðingar og eftir á og allt það sem að við lendum svo oft í, heldur bara þetta sé allt saman bara liggi uppi á borðum bara á hverjum tíma í samtímanum. Nú, bara síðasta glæran hún svona fjallar aðeins áhrifun á ríkissjóð og ég segi nú stundum að ég var hérna, þingi í 12 ár og formaður efnaðs og viðskiptanefndar í 9 ár og þurfti að afla ríkissjóði tekna og er vinur ríkissjóðs að þá er staðan bara sú að ég reikna með því svona bara með horfa á svo tölur að þeir sem er ekkert að spá í það að geta ekkert verið að vinna að það myndi hækka greiðslu til þeirra svona 1 miljard og heildar summan 88 þannig sjá að þetta er betra, ekkert miklu betra og það þetta hægt að smíða það alla venda og kanta en ég segi líka að fyrir þá sem að eru að vinna og eru bara ánað með að fá meira að það myndi kosta ríkissjóð kannski 2 til 2,5 miljard en ef að fólk verið að vinna meira sem að ég held að verið tvímælalaust niðurstaðan þegar til lengri tími litið að þá mun það geta skila ríkissjóði með að núvarandi forsetur 3,5 til 4 miljardum og þá ganga svona nokkurn veginn upp á móti kostnaðaraukningunni. Þannig að við erum ekki að tala að slengja á borðið einhverjum loforðum með mikla skattahækkanir, alls ekki. Og þvert á móti myndi ég halda því fram að þegar við erum að fá inn á lífeyrisaldur, fólk sem er betur á sig komið heldur en áður var, fólk sem bara vill og getur unnið og lítur á það sem bara hluta sínu lífi að vinna, það bara tölulega stór hópur,
þetta margir sem eru ekki í þeim hóp og vilja bara gjarnan bara taka pásu, gott og vel. En ég held að það verði bara meira og meiri stemning fyrir því að fólki að fara í eitthvað annað, taka eitthvað lítið að sér og allt það og afla sér hérna, viðbótar tekna. Og ég segi bara að það bara algjörlega rakið að breyta þessu kerfi þannig að það sé hvatt til þess að þeir sem að vilja og geta unnið að þeir geri það á þess að sé vera að refsa þeim eitthvað sérstaklega með þessum miklu skerðingum. Og þetta svona bara grundvallar skilaboðin frá mér. Nú síðan segir líka, ef að það vilji til þess að hækka tölurnar og allt þetta kerfi þetta bara miða við það að hjá okkur að við þurfum að hugsa lægri endan, að þá bara vil ég líka fullera það að það mun hérna, þægilegra að vinna með svoleiðis viðleitni, til dæmis hægt að stilla af þessa skattfrjálsu greiðslu, þannig að hún hækki, ef að menn vilja það, og það geti orðið betri leið og kostnaði minni og fókus eru þá miklu betur á þá sem raunverulega þurfa á þessum peningum að halda. Ég sé alltaf að ég útskrifað úr þessu kerfi, þetta ekki fyrir mig. Ég þarf ekki þá að halda og þarf ekki meira. En það eru margir sem að þurfa og ég held að það sé skynsamlegt ef við getum sett upp eitthvað fyrirkomulag þar sem að það ekki einhver óvinnandi vegur að hjálpa þeim sem raunverulega þurfa á því að halda. Og þetta verða minn lokaorð hér. Takk. Ég þakka Vilhjálmi þetta skýra erindi. Nú orðið laust fyrir fyrirspurnir eða stuttar athugasemdir. Já, þið eru tvö annað að gera svo vel. Heyriði mér núna allavega. En mér langar að spyrja Egil, Vilhjálm, Egil svo. Hérna, það hvort að þetta kerfi sem hann nefnir sé til þess búið að koma í veg fyrir svarta atvinnustarfsemi. Að fólk sé ekki að svíki undan sköttum. Og svo annað að fyrir að sem er að koma úr náttur og er annt líf sitt og nána ættingi á vini, að þá langar maður minnast að það að það eru komin yfir 50 ár síðan það var slagorð sjálfstæðsflokksins fyrir kosningar búum öldrum áhyggjulaust ævikvöld. Þú tók nú Inga Sæland þetta upp núna og var nú snarlega að stoppa með það. Einhver hefur bentin á það, það var gamalt að sjálfstæðsflokknum. En það hefur bara ekki gengið nógu vel. Og maður reynir það mest náttúrulega í einskinni. Og nú er mikið umtal heilbrigðismál og líka málefni aldraðra og peningar ekki allt. Það líka gæðin sem koma þarna inn í og þau kosti ekki bara peninga, þau kosta það að þau peningar koma alltaf náttúrulega allstaðar inn. En það sem fólk þarf að vera inn á hjúkrunarheimilum til dæmis, þá þarf að tala við fólk og þarna yfirleitt, það sem ég þekki til, útlendingar sem kunna valla íslensku, allt aðra menningu á baki og með allri virðingu fyrir þeim, þá veit ég ekki af hverju það eru aðla útlendingar þarna, er það af því að það svo ódýrt að vera með fólk til að passa gamalt fólk sem að úreldast. Ég bara spyr. Ég vil að þetta veri bætt og ég vona að það veri þannig eftir kosningar að það verði hægt að ná í ráðamenn. Það er búið gaman svona réttur kosningar að fá svör og lofvörð og svo þegar maður ætlar að ná sambandi við embættin, ráðanætin og fleira þá er það mjög erfitt ofta til. Takk fyrir. Já, ágætt að funda minn, Egill Jón heiti ég og 68 ára. Það er rúmt ár síðan að ég fór á eftirlaun. Ég er
á vinnumarkaði. Ég keyri stóra rútur hjá ferða hjá fyrirtæki sem ferðaiðnaði. Og hérna og ég verð að segja það að þegar ég kom inn á þetta kerfi að það virkaði á mig eins og högg. Og ég hugsaði þetta virkilega svona? Sjálfstæðisflokkurinn sem að ég búin að vera í 50 ár og sjálfstæðismaður skilur hann þetta kerfi handa mér til að vinna eftir. Ef ég ætla að vinna, fara að keyra og vinna inn 1000 krónum það ekki bara Vilhjálmur sem hefur verið að hamast í vélinni hjá Tryggingastofnun það ég líka ef ég ætla að vinna mér inn 1000 krónur þá sita eftir hjá mér 371 króna. 371 króna, þetta út úr reiknivél Tryggingastofnunar. Þannig að það svona, sko, ég að borga milli 60-70% í skatta og skerðingar. Ef þú, Bjarni, ætlaðir að keyra bílinn við hliðin á mér, þá þú að borga það bíl 16% minni skatta heldur en ég. Svona þetta kerfið. Það með ólíkjöndum. Og við getum spurt hverjum þjónar þetta kerfi. Ég get alveg sagt að ég ætla ekki að fara að vinna fyrir 60-70 bara skatta. Það, ég sleppi því bara. Þjónar þetta atvinnurekandunum mínum. Þau hrópa eftir mönnum í vinnu. Þeir bara vantar. Þannig ekki þeir að græða á þessu. Ríkið að græða á þessu? Nei, þeir fá ekki að skatta. Ég ætla ekki að vinna. Og borga 60-70% skatt, punktur. Þá getum við spurt, sko, þetta ekki orðið eins og kerfið í austantjaldsríkjónum? Það sem svona kerfið þjónaði ekki fólkinu, það þjónaði ekki neinu nema sjálfu sér. Og að sjálfstæðisflokkunum skuli bjóða ykkur upp á þetta, mér finnst það forkastanlegt í dag. Gott og vel, það verið að skoða þetta kerfi og það ekkert nóg að segja við mig, við ætlum að skoða þetta. Eins og ég sagði, ég búin að vera sjálfstæðar meira 50 ár, unnið fyrir hann, ég var í bæjarstjórn á sínum tíma fyrir sjálfstæðarflokkinu og hef náttúrulega miklar tilfinningar til flokksins og ég ekki tætt að vera sjálfstæðismaður. Af því það sjálfstæðisflokkurinn sem að hefur farið út af teinunum og fann að líkjast Ég verð að stytta mál þitt. Ég veit það. Ég hef aldrei staðið upp hjá sjálfstæðisflokknum áður öðruvísi heldur en ég alltaf verið byggð að stytta mál mitt. Og ég kannski segi það svona í restina í sambandi við það. Ég alveg verið búinn, þannig að ég ætla að byggði að vera rólegan. Það eitt sem ég vil koma framfyrst. Það það að 700 miljardar töpuðust úr lífeyri sjóðunum við hrun bankana. Það sko, þeir sem að borga mjölun. Ríkið samdi aftur við hluta starfsmönnum maður skiptir engum áli hvernig lífeyri sjóðunni kom út við borgum restina. Þessi skuldbinding ríkissjóðs sennilega milli 800-900 miljardar. Þannig að það vera búið til tvö kerfi í þess landi og ég heyrði ekki Vilhjálm minnjast við þetta. Af því að hann að stoppa mig, að þá hef ég sagt við félagslega kerfi sjálfstæðisflokksins ekki gallað, það ónýtt og það okkar hlutverk að byggja það upp og byggja upp inn almenna sjálfstæðismann og inn almenni sjálfstæðismann fáa að rödd hans fáa heyrast. Flokkurinn með 20% í dag, þetta flokkur sem á að vera nær 40. Það af því að það raddir eins og svo sem hér talar þöggu niður og má ekki heyrast. Má ég byrja, ég nú ekki reyna að þakka niður í þér en það eru fleiri sem hafa beðið orðið og ég vil byrja að sína því virðingu. Eins og sjálfstæðis. Var ég að sína ykkur óvirðingu? Vill einhver réttu pent sem ég var að sína óvirðingu hér? Ég sé ekki neitt. Ég ætla að byrja að rangtúlka ekki mín orð. Gerðu svo vel, haldt áfram. Nei, ég hættur. Þarna, ég vil nú byggja þá, ég vil tala stuttar athugasemdir eða fyrirspurnir. Mig langar bara að spyrjast fyrir það, Haldur Árnason heiti ég.
Hver afstaða flokksins til þeirra viðmiðuna sem hefur verið gildi að opinberi starfsmenn hætti 70 ára, ekki síðar. Hefur flokkurinn áhuga eða á stefnu sinni að taka burt þessi mörg? Takk. Fleiri sem vilja gera stutt athugasemd eða fyrirspurn? Góðan og blessaðan daginn, Ágúst Jónsson heiti ég. Mig langar til þess aðeins að tala heilbrigðiskerfið. Ég kom hérna til að hlusta á formanninn okkar tala heilbrigðiskerfið. Og það stafar af því að á árum þegar ég var ungur og fallegur, þannig var það helvítið langt síðan af þessu, að þá hafði ég það hlutverk að stýra ráðgjafahóp, eða innlendum og erlendum ráðgjöfum, sem voru að vinna að breytingum á heilbrigðiskerfinu undir stjórn Sjálfstæðisflokksins. Þá voru við sjálfstæðismenn með Geir Haarde sem hér í forsætisráðherra og Guðlaugur Þór Þórðarson sem heilbrigðisráðherra. Þá var lögð á það mikil áhersla að breyta heilbrigðiskerfinu þannig að það þjónaði þjóðfélaginu. Þá voru fimm grunn hugmyndir notaðar. Svo fyrsta var að við vildum fá besta mögulega heilbrigðiskerfi, það besta í heimi. Við vildum að það væri evidence-based eða gagnreint heilbrigðiskerfi. Við vildum að samneyslan greiddi stærstan hluta þess og það voru einhver fleiri sem ég man ekki akkur í augnablikinu en til þess að það var, og jú, það sem skiptu kannski mestu máli var það að við vildum fá besta heilbrigðiskerfi í heimi með gagnreinda læknisfræði á með hagkvæmustu lausn. Niðurstaða þeirra vinnu sem þar fór fram var sú að gamla tryggingastofnunin, henni var skipt upp í tvennt. Það vil segja, núverandi tryggingastofnun og sjúkratryggingar. Og þessi hugmyndafræði sem að við byggðum þá á, sem er sambærileg við þá sem notuður í til dæmis hinum Norðurlöndunum í Englandi, Frakklandi og Þýskalandi og framvegis, sem byggjar þessu gagnreindri nálgun, hún krafðist þess að við hefðum umhverfi, stofnana umhverfi í þjóðfélaginu sem gæti leift okkur þetta frjálsa val sem við viljum fá. Ég skal vera klára þetta nokkur setningum. Þetta valfrjálsa kerfi sem þurftum. Ríkið eða einhver verður að ákveða hvaða meðferð við viljum nota. Það er hlutverk landlæknisembættisins. Það þarf einhver að kaupa þjónustuna, kostnaður hjá opinberum aðilum eða frjálsum aðilum. Það er sjúkratryggingastofnun. Þessi stofnanarvæðing sem þarna er, hún hefur ekki náð fram að ganga. Kaflanum í lögunum sem fjallum þetta hefur alltaf verið frestað. Lögin sem við höfum, sem eru til orðin af sjálfstæðismönnum og undir stjórn þeirra, byggir kerfi, það sem þið eru að tala Bjarni, það lýsir því kerfi. En til þess að þetta geti átt sér stað, þá verðum við að styrkja landlæknisembættið sem verður að setja fram gagnreinda læknisfræði og sjúkratryggingar verða að fá að starfa eins og það átt að starfa, það vil segja að kaupa inn samkvæmt gæðum og peningum. Við langar til að tala í 2 klukkutíma viðbót, en ég ætla að hætta hér. Takk. Já, ég orðið er löst, en ég vil brýna fyrir fundarmönnum að vera stutt orðir því að til þess að hér get orðið skoðanaskipti. Já, ég beðið ykkur að afsaka, en ég var löngu búin að beðið orðið og taka fyrir að fá það núna. En mér heyrðist á Vilhjálmi að hann ætlaði einfalda kerfið. Mér finnst þetta ekki vera til einföldunar. En það er tvennt sem að ég vil gagnrýna í þessu og kannski eitt jákvætt við það og það er að atvinnutekjur, að þeir sem að vinna sér inn atvinnutekjur, þeir verða betur settir í þessu nýja kerfi sem er ágætismál. En annað er að þessi upphæð er alltof lág, þessi 225.000 krónur í lágmarks lífeyri. Og í öðru lagi og það sem að mér finnst alvarlegast að það er að mér sýnist þarna verið að taka aftur upp krónamóti krónu skerðinguna. Þar sem að lífeyris, þar sem að greiðslur
úr opinbera tryggingakerfinu sem við erum búin að borga til með okkar sköttum í áratugi að þær skerðast króna móti krónu þann lífeyri sem maður hefur úr lífeyrissjóðum og þetta finnst mér gagnrýnivert. En ég hef líklegast ekki tíma til þess að hlusta á svarið en ég vildi koma þessu á framfæri af því að ég held sjálf að segja að fundurinn til eitt eins og venjulega og sjálfsagt mín mistök. Ég tímabundin en ég taka fyrir ágætan fund og óska flokknum góðs gengis í kosningum en ég ekki hrifin af þessu nýja uppleggi. Viltu núna? Viltu að fá að vinna núna? Já. Vilhjálmur Egilsson svarar. Já, takk fyrir fundarstjóri. Bara út af þessu síðasta þá það bara alls ekki rétt að sé einhversta króna móti krónu skerðingu. Nei, það bara þannig að þú ert með 225.000 krónur ef þetta ekki með nein lífeyrisréttindi og síðan fjara þetta út smán saman þegar þú komið 500 krónur í lífeyrissjóði þá þessi 225 komið niður í hérna 0. Þannig að það engan hátt hægt að finna út af því að það sé króna móti krónu. Það bara ekki satt og það bara alls ekki þannig. Ef við tekum prósentu á þetta þá var þetta hérna, líklega 44% sem að þú lækkar hérna, lífeyrissjóðsuppbótina eftir því sem að réttindin úr lífeyrissjóðunum hækka. Og það dálítið frá því að vera krónum út í krónu. Þannig að það bara ekki rétt. En það vissulega þannig að þeir sem að eru á vinnumarkaðnum og að vilja fara inn á vinnumarkaðinn og heyrið það hérna áðan hjá honum Agli, að þeir fá miklu meira fyrir sinn snúð. Eins og mér finnst það að vera og þá skiptir einhver máli hvort þeir eru með lægri eða hærri tölu í lífeyrissjóðsuppbót eða vaxnir út úr kerfinu. Og þannig að það er ekki að hræra þínir saman því sem að snýra fortíðinni og því sem að snýra að samtíman. Sem að ég tel að sé mikil framför og bara fyrirgeðu til mikillar einföldunar. Að það sé bara þannig að það sé bara eitt skipti fyrir öll ákveði hvað þú þarft mikla lífeyrissjóðsuppbót vegna þess að þú hefur ekki hérna, geta safnað lífeyrissjóð og svo annað, allt annað fer bara inn í skattkerfi. Ég veit ekki hvað hægt að hafa þetta einfaldar, ég sé bara, en það getur vel verið ég ekki, hérna, ég þurfti að sofa hjá reiknivélinni til að finna út úr því, en ég gat ekki fundið upp þetta að kerfi geti orðið miklu einfaldara. Og þetta er bara þannig eins og hann Egill var að tala og hann kannski bara lýsandi dæmi það af hverju þarf að breyta þessu. Að þá bara fyrir hann, ég veit ekki hvernig hann staða saman til lífeyrissjóðunir, en alla verður þannig að það verður þá bara afgreitt, mál og sú tala verður ekki að hreyfast, en allt hitt færi bara inn í skattkerfið. Og hérna, nú síðan, ég held ég að þetta, já, varandi það sem Anna spurði og var að spá í og varði svarta atvinnustarfsemi, að og það nú bara þannig að ef að menn vilja sýkindan skatti þá finna menn alltaf afsakandi þess en ég myndi halda því fram að hvatinn til þess að sýkja undan að fara í svarta vinnu minkar þegar að skattprósentan lækkar eða skerðingarprósentan farin út og það situr meir eftir þá minni ástæða til þess allavega en þetta lítur alveg líka sínum eigin lögmálum. Nú liggja bara Bjarna Tækið verið til að svara erfiðu spurningunum. Nei, já, ég veit að... Hvað klukkan á? 90 minnir, já, ég ætla bara að vera snöggur þessi reiði sem að þú hérna, deilir með okkur eigið út af kerfinu, það er ástæðan fyrir því að við viljum fara í þetta. Við erum að segja að það þurfi að taka þetta bútasaumskerfi upp og endurhugsa það. Og ég ætla ekki að þreita fundin með því að segja af öllum dæmanum sem að hafa komið til mín að hvatarnir séu rangir.
En ég gæti líka sýnt ykkur hérna myndir úr tekjusögunni sem að sýna að við höfum þó verið á réttir leið. Við höfum náð að nota hagvaxtarskeiðið sem að við höfum upplifað til þess að skila meiru til þeirra sem að hafa mest. Þannig til dæmis lækkuðum við tekjuskattinn, skildum eftir 21 miljard hjá heimilónum og mest fór til þeirra sem að höfðu minnst. Við höfum líka náð að hækka bæturnar en það er alveg rétt sem að Guðrún benti á hérna áðan að við höfum bara ekki gert nóg. Og við getum þó glaðst yfir því að ef við gerum breytingu að þá þurfum við bara að brúa bil, við þurfum að brúa þetta tímabil sem að Vilhjálmur kom inn á áðan, sem að er frá því að of fáir verða með góð lífeyrisréttindi við starfslok yfir í það að lang flestir verða með góð lífeyrisréttindi við starfslok og þetta er kannski 20 ára tímabil sem að við erum að horfa til og þess vegna finnst okkur það vera þannig að það sé mikið á sig leggjandi til þess að gera þetta. Nú ég hlyndur því að við endurhugsum 70 ára starfsloka aldurinn. Þetta dálítið, en útfærslan þetta mjög viðkvæm, sko, nákvæmlega hvenar, hvað þýðir það fyrir 5 ára skipunartíma, gildir þetta fyrir alla, alltaf, þarf að taka pósitífa ákvörðun það að viðkomandi geti haldið áfram starfinu við 70 ára aldur. Ég satt með einum forstöðumanni í gær á svona spjallfundi sem að sagði við mig að viðkomandi sem forstöðumar myndi hafa áhyggjur af því að ef það væri engin efri mörk vegna þess að sumir væru sem sagt, í raun og veru hættir að skila sínu og viðkomandi sagði það verður þá að taka ákvörðun að viðkomandi fá að vera áfram. Það er alls konar svona spurningar sem kom upp en grunn hugmyndin svo að fólk eigi að fá að vinna áfram lengur. Okkur finnst það að vera sanngjarnt og það eigi að vera útgangspunkturinn en það verði ekki einhver endalok við 70 árin heldur þurfi að útvika þessa heimildir. Nú, ég bara ánægður með þetta innlegg frá Ágústi og gaman að heyra þetta og ég man vel eftir þessu þegar að sjúkartrygginga fyrirkomulegina var komið á og sjúkartryggingar eru þá raun að vera að kaupa þjónustuna en við sjáum að það hefur kannski ekki gengið neitt allt of vel. Við erum með sérfræðilækna núna samningslausa allt of langt skeið, sama gildir fyrir sjúkraþjálfara og það bara takast ekki samningar og við erum dálítið í vandræðum með þessa hugmyndafræði að ef þú gerir samning við sjúkratryggingar að þá meigiru ekki gera neitt nema helga þig, helga alla þína starfskrafta þeim samningi og það sé bannað að vinna vinnu utan samnings. Eins og sjúkartryggingunum er stilt upp við vegg með. Og, nei, ég veit að það var ekki hugmyndin, en það er akkurat staðin í dag og ég átti fund með formanni félagsins upp í Valhöll núna í vikunni, sjúkraþjálfara, sem að benti mér á að sjúkartrygginga stiltu þeim upp við vegg og það sem að væri í boði væri í raun að vera launalækkun og sama tíma væri sett í handjáp og bannað að vinna utan samnings. Og hvernig á að vera hægt að semja? Ef maður hugsar þetta eins og ég var að tala fyrir áðan sem að er hugsa þetta út frá þeim sem þarf á þjónustuna að halda og vistum réttin til að fá þjónustuna hjá viðkomandi, þá held ég að muni losna ýmsar svona stíflur í framkvæmdinni, í útfærslunni. Já, ég er alveg sannfærður að það eru fleiri lausnir og þú hefur örugglega rétt fyrir þeim með það. En varðandi DRG fyrir sjúkrahúsin að menn séu að fá greitt eftir afköstum, það finnst mér vera algjörð grundvallar atriði. Og, já, allt er að... Einmitt. Já, en ímyndar hvað þetta eru stór mál sem þú ert að nefna, að það er í raun og veru, það er alveg hægt að segja fullum fettu, þó að heildar útkoman í íslenska heilbrigðiskerfinu sé býsna góð á flesta alþjóðlega mælikvarða, að þá erum við með svo margt í mólum hjá okkur. Að geta ekki svara svona grundvallar spurningum er þetta bara algjörlega óásættanlegt. Það er mikið verk að vinna þarna til þess einmitt að tryggja þetta og það var á þessu sviði sem Björn Sóka stóð hérna fyrir hálfu mánuði síðan, ef ég man rétt að það verið hálfu mánuður, og sagði bara hreint út, áður en þið seti frekari fjármunni inn í þetta kerfi,
verið þið alveg viss hvað þið ætla að fá fyrir peningana. Það mun þurfa að setja meira, en þið verðið að vera með mæliborð, þið þurfa að vita hvað að ganga vel, hvað að ganga illa og hvað þið fáið fyrir nýjar krónur inn í kerfið. Já. Já. Einmitt. Þessu þarf að breyta, en nú held ég að Halldór hafi alltaf að gefa tveim... Hverju átti ég eftir að svara með svörtu starfsemina? Já, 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 ég, sko, já, mér finnst við hafa reyndar verið að ræða það með út frá ýmsum hliðum hér í dag. Að búa öldruðum áhyggjulaust ævikvöld. Já. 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 Einmitt. Já, það... Já, það sem sagt vera að ítreka spurninguna með umönnun á hjúkrunarheimilum og allan aðbúnað sem þar og að það virðist vera þannig að það sé fyrst og fremst fólk á lægstu launatöxtum sem að geti fengið þar störf og það hafi áhrif á alla þjónustuna og auðvitað viljum við ekki hafa þetta svona. Ég ætla samt að benda á að hjúkrunarheimilin eru mjög mikið umræðinni og við höfum staðið frammi fyrir mikill áskorun við að fjölga rýmum vegna þess að við erum að fara úr þessum tvíbílum og það sem eru fleiri en einn í hverju rými yfir í einbýli að uppistöðu til og það hefur átt sér stað tölvert mikil fjárfesting á sama tíma og við erum eldast og á sama tíma og við erum sem stýrun að vera uppsafnari skuld. Þetta hefur haft alls konar slæmar afleiðingar í för með sér en gleymum því ekki að hjúkrunarheimilin eru sko í þessari keðju heilbrigðisþjónustunnar þá þetta sá hlekkur sem að reynir fyrst á þegar að fólk komið með dálítið slæmt sko færnimat, ekki satt. Þetta sko þegar fólk í raun og veru orðið næstum því ósjálfbjarga, alveg. Og það sem að mér hefur þótt áhugavert við þessa umræðu upp á síðkastið þegar það verið að varpa ljósi á allt það sem á milli þess að búa í gamla heimilinu þar sem að þú leiðir fjölskyldulífi og þar til þú kemur á hjúkrunarheimili. Við þurfum að stórfjölga þessum búsetu úrræðum. Það sem við erum að sjá í mörkinni og það sem við erum að sjá á sléttuveg eru vísar að framtíðinni held ég í þessum efnum. Það sem er verið að búa til úrræði til þess að flytja í leiguhúsnæði eða með öðrum hætti sem sagt, koma nær þjónustukjarna sem að síðan getur leitt til þess að annar aðlinn fyrir hennar hjúkrunarheimilið og auðvitað viljum við að þar sé fyrsta flokks aðbúnaður og aðstaða fyrir alla heimilismenn eins og hér var vera hvart undan væri ekki. Það hlýtur að vera okkar metnaðamál en ég held að næstu stóru skref hjá okkur í þessu séu auk þess að ljúka uppbyggingu hjúkrunarrýmana og fjármagna þau þannig að þau geti risundi væntingum sé að hugsa þetta meira út frá skipulagsmálum í samvinnu við sveitarfélögin og búa til einhvers konar klasa þar sem að fólk getur færst úr einu búsetu úrræðinu yfir í annað og þar sem við erum að mæta þörfum fólk sem að eldast. En þetta sé ekki þannig að fólk sé læst í húsnæði sem að losnar ekki út úr nema að það vofir yfir því að enda á hjúkrunarheimili sem er einhver staði sem að fæstir vilja glaðir fara inn á. Já, já, það er það sem að, hérna, og það er góður staður að fara á fyrir þá sem þurfa á umönnun að halda. Ég vona að ég hef ekki miskilist með þetta. Já, ég vona að ég sé búin að svara. Ég held að hér sé komin uppsöfnu þörf fyrir 2-3 spurningar áður en við klárum. Skúli, með mikrofón.
Já, komið sæl og ánægilegt að sjá hvað margir sá sér fært að koma í dag. Ég vil þakka Bjarna og Vilhjálmi fyrir frábæra framsögu. Það sem að mér langar svona sérstaklega til að beina orðum mínum að með til þín Bjarni, fyrir utan náttúrulega, svo kem ég að þessu með Vilhjálm, að okkar hugur, eins og þú kannski veist, að þið sjáu til þess að aðgreina málaflokka aldraðra og öryrkja í sitt hvort flokkin. Og ég vona að þið sjáu ykkur fært að gera það. En svo líka annað, ég svo hrifin af framsögu Vilhjálms þessi mál og held að þetta kæmi okkur öllum til góða ef af þessu yrði. Og svo spyr ég þig sem formann flokksins, eitthvað því til fyrirstöðu að hleypa þessu inn í almenna umræðu með þessar hugmyndir? Ég hef nefnilega dálítið miklar áhyggjur af útkomu kosninganna og þá sér í lagi þeirra sem eldri eru orðnir. Þetta ekki eitthvað sem að myndi hjálpa flokknum okkar til að afla fleiri atkvæða? Að það yrði hreyft við þessum málum sem allra fyrst. Og svo bara vona ég að við fáum svolítið meira upp úr kassónum heldur komum úr síðustu könnun og ég vil virkilega þakka honum fyrir, honum Vilhjálmi fyrir þetta frábæra grúsk sem að vonandi kemur okkur til góða. Takk fyrir. Fleiri gerðu svo vel? Ég heiti Hjördís. Ég tala svo mikið, næstu búin að gleyma hvað að segja. Það svo óþægilegt þegar að tala svona maður og mann á fundum. Haldar hún alltaf verið svo góður fundarstjóri. En ég held að segja fleiri en Vilhjálmi sem að vilja sofa hjá reiknistofu tryggingastofnunar. Ég held að starfsfólki sofi þar. Því að þeir vita, þetta svo ruglað og truflað að þeir bara vita ekki neitt. Og það bitna bara á okkur hinum. Einhvern veginn var að vera að tala 600.000 lámaslaun, einu sinni var að tala 300.000 skattlausismörk. Ég held að lækka skatta hjálpi öllum, eldriborgurum og öryrkjum og öllum. Og við erum alltaf vera nýðurlega okkur, þar sem við lepjum dauðan úr skel. Það eru 15% af eldriborgurum sem að líður illa og þurfa á hjálpa að halda og við erum að geta að hjálpa þeim. Og eins með öryrkjana, við erum að geta hjálpa hann, þetta eyðilega fyrir okkur í kosningum. En ég ætla að segja ykkur það, ég var einu þessu sem nefnt ekki að vinna nema til 68 ára aldurs. Ég myndi bara að vera frjáls. Og ef maður verið að borga lægri skatt, þá myndi maður að eyða meira og hvert fer það, Bjarni? Til þín í kassan. Þannig að ég held að við myndum fá það tilbaka við lækkum skattan almennilega. En svo fór ég að vinna, var plötið til þess að fara í prófarslupi háskóla, maður má vinna þar til 80 ára. En ég vildi hætta áður af því ég hef aldrei verið rekin að vinna og ég hætti áður ég var 80 ára. En þannig að þetta ekki svona einfalt, þetta þarf að einfalda þetta. Ef þetta fer til lífeyrissjóðanna, verða þeir þá ekki bara svongandi ef einhverju reknivél. Er það ekki ennþá meiri rugl? Ég bara spyr. Ég veit ekki, ég ekki hagfræðingur. En ég þakka þér fyrir og Bjarni, þakka þér fyrir þú fórst með að mætti vinna 100 skall ánsa skerðist. Ég grætti á því. Þakka fyrir það. Já, við þakkum fyrir þetta. Nú tími út runnin og Bjarni Bindursson mun segja nokkur orð að lokum. Já, ég ætla bara að vera snöggur, ég bara fagna jákvæðum undirtektum. Ég hef verið spenntur fyrir þessari vinnu og það var algjörlega frumkvæði Vilhjálms sem að var farið í að skoða þetta nánar og það var margt gott fólk sem að settist niður með Vilhjálmi og það var svona við slum kannski frekar segja í samstarfi við varaformann flokksins og það kom semst út skýrsla sem við dreifðum hérna á flokksráðsfundinum daginn og aðgengileg á vefnum okkar og hún heitir Farsæl framtíð og hún fjallar þessar áskoranir og lífeyrismálin bara eitt kaflinn af
þeim verkefni sem við horfum fram til þess að þurfa að leysa á næstu áratugum sem að fylgja bæði tæknibyltingunni og breytingu starfa og öldrun þjóðarinnar og þar verið að svona benda í tíma og allar þessar áskoranir og hvernig við gætum best mætt þeim með aukinni verðmætasköpun og sterkari vinnumarkaði. Þannig að það skjal alveg komið út og við erum sérst búin að svona taka í hnotskurn það sem að segir í ritinu lífeyriskerfið inn í þennan litla bækling og við fögnum hverju tækifæri til þess að ræða þessi mál. Reyndar finnst mér engin annar hafa sett þetta málefni á dagskrá almennilega nema jú að það sé gert þá á grundvelli núverandi kerfis. Og það gaman að heyra að það hafi skipt máli að fara upp í 100.000 krónurnar með frítekjumark atvinnutekna en við erum að segja núna við ætlum ekki að bíða eftir endurskoðun kerfisins heldur fara strax upp í 200.000 krónur með frítekjumark atvinnutekna og það svona eitthvað sem að rýmar ágætlega við það sem að síðan ætti að koma. Það hins vegar alveg rétt sem kom fram hér áðan hjá Guðrúnu að þetta á endanum ekkit einfalt. Það er ekkit auðvelt að skilja þetta kerfi og við sáum hérna þessa tekjustrauma sem að verið að skerða í dag og þegar ég byrjaði í ráðuneytinu, málefni aldraðra hafi aldrei verið beint á minni könnu og allur lagabálkurinn hefur ekki verið hjá fjármálaráðherra, þetta í félagsmálaráðuneytinu. En spjótin standa yfirleitt á okkur og ég hef þurft að setja mig vel inn í þetta kerfi og það hefur verið sláandi að sjá hversu flókið kerfið hefur verið og við getum bara tekið sem dæmi að allir þessir ólíku tekjustraumar sem fólk getur haft, hvort sem það eru lífeyristekjur, atvinnutekjur, fjármagnstekjur eða leigutekjur, hvað það er, vextir, að þetta hafði allt hvað sitt frítekjumarkið og sína skerðingaprósentu. Og það er algjörlega útilokað að átta sig á því hver staða einhvers einstaklings var sem að vildi ræða málin. Og það þurfti hreinlega þessa reiknivél sem að reyndar hefur gert mikið gagn. Sagði bara hvað villi hafði greinlega gaman að því, að grúski henni. Þannig að það var algjörlega hans frumkvæði sem að það var farið í þetta og svo var þessu fyllt svona vel eftir. Ég mjög spenntur fyrir þessu, ég vil ræða þetta, við erum búin að gefa þetta út. Þetta skjal sem að var gefa út er hugsa sem eins konar grænbók eða umræðu skjal. Þetta er ekki endanlegar fullmótaðar hugmyndir heldur sem sagt, grunnur að umræðu. Við munum fylgja þessu eftir til þess að geta gert betur. Og ég finn alveg, það er mjög áþrifanleg hér stemming í þessum sal, í átt til meira réttlætis í kerfinu, meiri sanngirni, meiri mannúðar, bæði hvað var það þá umönnunina sem að hérna var vikið að, en ekkit síður bara framfæslunar eftir að starfsævin er búin og eins líka, það nú eitt slagorðið okkar sem ekki hefur verið minnst á hér, en nátengt því sem við höfum verið að ræða og hefur alltaf fylgt okkur, sem einfaldlega þetta, að hjálpa fólki til sjálfshjálpar. Þessar skerðingar sem að var minnst á hérna áðan, þær eru auðvitað dæmi það að við erum að gera hér öfuga. Við erum að slá fólk niður sem er að sækja sér atvinnutekjur með svona háum skerðingaprósentum. En við viljum gera hér öfuga og þess vegna er þessi vinna unnin. Annars þakka ég bara fyrir ykkur, þakka fyrir góð hvatningarorð hérna fyrir síðustu metrana. Við eigum mjög mikið undir því að sigra allar þessar spár það hvernig þetta endar í lok næstu viku. Og við þökkum þeim frummælendum fyrir góðar ræður, góðar upplýsingar og hvatningarorð og við hvetjum þá áfram og munum gera það sem í okkar valdi stendur til þess að gera sókn sjálfstæðiflokksins að bluga þessa síðustu daga. Svo vil ég geta þess að næsta miðvikudag á sama tíma verður gestur okkar Geir H. Haarde fyrirverandi formaður sjálfstæðiflokksins. Þakku fyrir.